الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsu risala samuru dani ke raxmu safu hanne 414. A ga sigi, a ga ti, وكذلك المرأة. Yaxaren xa kiten na ken moxo baane ya di. بمعنى تقتل. I wa yaxaren xa karini de, إذا قاتلت. Gella xa ga na gaja. O da da ko nanti jihadu ŋa silamin gajaŋe. O nta yaxare karini, o nta lemene karini. Tubabu modinu, katolikinu do kercenu, i batanu benu gi gilisinundi a di tuwano, o nti karini. A yille katta kusu yinni suɲa sarti baane, ganti fo ho ga na gaja. Ho ho ga gaja, ken bire ken toxo ni mani gajallemma. Ken ga na ɲa lemenan buccinne ɲa, a ga ɲa yaxare ɲa, a ga ɲa i gilisi gume ɲa, a ga gajata, a ga da gaja ɲokke ŋutu nan kahi kahirini ku kurallemmo ŋa ta, a toxo ni mani gajallemma. Naam. Ken bire xa daga. ويجوز أمان أدنى للمسلمين. Silaminun cere ɲiɲera ganke ndunte ŋa huwa dagana. I kuttun kamma ke digame ɲame ke ɲeyi. Daniyun. I ga na ti daniyu ken ni ɲeɲera ganke. Sere be xima gantay. I ga tini ho be da alxasis. Xo a ga da kona ga da yaxunde nanti, i da me soxi واختلف في الدنية أن تولي أجنبية. Yaxare be xima gantay. Yala sere wande, woli wande ŋa na yaxinde, yaxu ŋa toxi moxondi ba. A da ken kona xa da ni kahu ŋa. Daniyu duna yimme toxon ni ken ɲa. Duniya, bi mana dunawiyatu, duna ni daniyu. Dina ni fo maxa yanqante ɲa. Sere be ga ho ɲaana ma muru, nan ta duna murunu. Duna toxo ɲa ni daniyu fo maxa yanqante. Daniyu ni sere be, إذا حضر، إذا غاب، لا يفتقر. A ga na manke, sere su nta tini kari nta yere. وإذا حضر لا يستشار. An da ri sere su nta raye tirindini, a ga na hadari batu ke yi. O ga na yere ɲo ɲa gelli gelli suxuba ma wuro. A ga yere sere su nta tini, a, an xati kammo. Awa yere ta, i meda. A ga mari koye sere su nta xantana. هذا هو الدني. Xa a toxo islami ɲa ni, wori Alla wa seren tagana na ke ximaray. A na jama ke di nta kontene. Xa dinan cire, islami ɲa ni, madama a ga ti لا إله إلا الله محمد رسول الله. Awa sallini. Dura su go maxa silamaxu ke noxondi, alimamin do silami ɲemman ke maxa. Awa xa maxa de, silami ɲa ni. Huququl islami ke be ga silamin cu me naxa. O ga di xara, a xa droit. Idan, a da kono dangani nanti, gelli silami baane ga na lahidu kini kahiri ŋa nanti, a ti an do kahiri yogo me kamma gollira i noxu yogo, a ti ke mene silaminu ku parce que ti sere, kahiri nta telle xadde bukuyi. Kahiri ke ɲa halle ke ya mulla haju i maxa no i ndaga. An ti lon daga ho nta ɲaana ŋa. An ke ŋa da garanti, an da gari silamin cu da garanti, an ta telle silami su da na kari. Tayyibu, ken ni an ke ŋa ni ustaji ŋa ba, an ke ŋa ni alimami ŋa ba, an ke ŋa ni xaranmoxo ŋa ba, la. A ti hari siliman kamara xa ga na garanti. Silami ɲa ni. Hari silami be ga nta soron maxa ximay. A xa ga na kafiri be garanti nan talli silamin de bendi. Wara Alla yimme an da killen kini ke ŋa Qur'ana nan toni wara migalli silaminu ku noxondi ya i na mugi, i na terinke. Yogo bara a ma tuwa de. Ke ŋa na ɲa do silaminun battanda tonŋu mugu. Awa kandene. Sahaban po gabe, gabe, gabe tubi ti ke ɲa. Hari Alla xonne ke be, Alla ma wulelengin ta xulla murada. Amma ra gari a ga da Nabi terinka. A ga da ke be sababa da, a gari faren ŋa, a ga Qur'ana xaran ŋa. A ri worli bo ma xera. A ke luxa gume ɲa ni, tuwana ɲa ni, a sankuntaxu ɲa ni. Arabin xanne a watu, shayiru ɲa ni. Digamin kin killun dambe su ken toxu ŋa maxa. I kun xa do annabi na gajaŋe ke xumbu xumbunte ŋa. I ya na xonna xuru ke do fabare maxu ɲimme ŋa. Xa ga dangini faren ŋa Qur'ana xaran ŋa. A yi mesigi. A ti dalla arabin digamen muku, na suganun tirinka, na fasihul insani nun tirinka. A ti ke, ما هو بقول شاعر. Nda wari. A ti sugana ndiga me heti ke. Peut-être a wa ɲini hayinda na xore ɲani ga xibarun kiɲanai. Allah xusa ay ɲankani nan caga diga mukudi. ولا بقول كاهن. A battindi Allah da ay ɲankani. Nanti ay de. Hayinda na diga me he de. Ay ke sunan xare xare do me battenga ga terinkana. A do décision be ga giri kahirinu koya, a ga yillene katiya kafir do i wa hotu de. Dunan toxo ke wa ken tuwa de. Gelli ga dari intenga i he. I ta do ya xo tananu de. Nda wari. Allah da toxon kina anteli saxu ga tini ke ba da anteli saxu. Allah da ken kini ya de. Gelli ga da a hayna rini. I ta do giya be ga giri a do kenta. A do nganne be ga giro i kenta maxa. A gari a sage digamun cudi. I ti sabauta, i ta an xa mileta. An xa ro Muhammadu dinandi parce que ya de. Yo, o da famu, hontan maxa, an xa la hika hina jama ke ya na tayinka, na buru kinanga, na igandu kutu ni ganda wari. Da butoni. Ala garum pono. A ti xa batu i ke an ko, iya, na buren ni ke maxa nan kota sui, na du jakki, na du jakki. Aha, i tan na mani ko na du hobe ga hetan dan ku digamu. Parce que an ti suge he, hayinda na he, dagana. Aha, mani honi. Ke ɲa na gati, فكر وقدر. فقتل كيف قدر. ثم قتل كيف قدر. ثم نظر. ثم عبس وبسر. فقال: إن هذا إلا سحر يؤثر. Ay me ga miri, a ga miri, a ga miri. I da mani digame kono, i ga nta perdi ni jama ke. Parce que a ga ma fare, a ga ma sonxore, a ro fare nga nanti garante ɲani. I jama ke hay perdi da ya, ya bakatu boni an ga tubi bane, i na ngalonu su bakka ga. A ti korti, korti ya ni ta. ما هو إلا سحر يؤثر. وما هو إلا قول البشر. A ti seran digame ɲani. I ke a ɲi ga trompe. Korte ɲani, seran digame ɲani. Xadi mukke ke muhimman na do maniya yere, silamaxu nga da killen kini, ke heti Qur'an, hadise heti ke de, fiqhi ndigame he de, Qur'an nga ɲani ke Allah yimme anda killen kini, silami nona killen kini, kahir no nga, kahir be gana la hirini, visa nan kinai, ɲamaru nan kinai, Allah. Donc, fiqhi gume ke hay ke ɲamaru wa, titirin kono da yere, nanti ke ɲa, ndunte nga ko heti silami titiri gumen bane gana kini sere be yi, o na ken kahiri bismillah. Xa qima ganta silami be yi, ken gana kini sere be ya hitilla. ويجوز أمان أدنى المسلمين. Silaminu ku sere ɲiɲira ganke. O maxa yere a su silami. Sere be ganta qima yere nan kota suyi. Ken ɲa gana dunte nga ku confiance kini silami kahiri be yi. Nanti sageri no xaralla ke kahirin tarono, o maxa yere, o nta kahiri bismillah na. Ken ɲa gana ti o ku xaralla ke li din batte nga sageri daga nan terinki. Nga bitaw bismillah ɲa, a ga da bismillah, o na bismillah na. Do silamaxun killen kamma. ويجوز أدنى المسلمين، أمان أدنى المسلمين. Silaminu ku sere maxa yanqante, i sere fallanke, i sere wureranke, i sere qimantanga. A gana dunte nga xun kini kahiri be yi na visa kine nan talli. A dagana على بقيتهم, silaminu ku kuttun kamma. Naam, xa daga. Yaxaren xa kiten na kunduɲa. La. Ara kan kite. O ga giri dalla ke kite ke kamma bimana. Silami yaxare xa be do kahiri gana me ngari. A ga da silami yaxare ɲa ga da dunte nga xun kini kahiri ke na lahi dun kene nan tilli. An ga mula na lo debendi na lo bange lo ndaga silaminun ta hoho ɲaana. Aha. A ga da lahidu kebe kine silamin cuwa lahidu ni de silami tanaranta ho ɲaana. Hari jamanen tun kan ɲigollanta fo ɲaana. Naam. Lemenan tugunne. Amma de sarti nga da ken xallenga. إذا أقل الأمانة. Gella gana dunte nga xo haqqe. Lemene be wa dinantu. Awa dunte nga xuntu bi mana xo dunandi sasa lemene be go signature manantu. Gelli ke lemene xa do kahiri a gana masala a ga da dunte nga xun kene nanti lo ndaga inta hoho ɲaana nga sere suranta ho ɲaana nga. Lo ndaga debende an nan terinke ya haju be ga maxa na dabari. Gelli lemene ke go dinantu. Ama balahiya xa kiɲe palasi ya faminten ni awa dunte nga xo wuretu awa confiance wuretu awa lahidu tu. Hari ke tuwanu ma duguta de. Xa daga kane a ti kan moxo. I ti de. Ini, ini. إن أجاز ذلك الإمام. إن أجاز ذلك الإمام. Gelli alimami ga na lemine ke lahidun deŋe. A na daga, yo, i ti lemine ken xalle. A ga da lemine ɲa ga da dunte ŋa xun kini kahiri be. O da kiɲene silamin xirise ɲa, masala debe ŋa, alimami ŋa, amiro da kiɲa amire ŋa. Ke kahiri yari de sere, i ti lemine wanda amanan kinai, lemine mbucinen xani. Amiri na hay. Amiri ŋa da lemine ke lahidun korde. Alhamdulillah. A na korde. Gelli amiru ŋa da kahiri ke haga da tunnan tara lemine ke negeya. Parce que a ra wa lemine nene na ga mulla na lodde ben islaminu ku jamandi na jamba yogo dabari. Gelli amiri ŋa ma confiance isu. O na illandini ya. O nta ho ɲaana i de, xa nta ho ɲaana i de. Mais xa ba kahiri ke illandi. Yobo, lemine ɲa dan na le a ke ma famu. Mais o ma dunŋa bismillah de ŋa daga. Xa na deŋe na kiɲa, lemine ŋa ra wutu noxo be. Xa nta fo ɲaana i de. Mais xa na lahidu ke, a nta, a ga ɲi ga da bito hilli sikki, xasuwa kinai, o na ti ya, o ma d'accord. Amiri na illandi. I ga na fa i ga alhamdulillah, almami ŋa ra bismillah, ken bira na bismillah. Naam, xa daga. Silaminun ga hese na bure be. Ti bamiye ŋa. Almami na ŋutundi. Ha? Mati xa na xoten pay. Ha? Xa na xaranga sunka imaniya. A taxandi karagandi ŋa. Awa, ويقسم. Awa taxandindini. الأربعة الأخماس. Karago ke naxato toxinte ŋa. Kura lemmo naxa ke joppe fare ɲa yi. Fare sallallahu alaihi wasallam. Awa gella ya ga ti Alla da hinu tumu be ɲaŋi da ma kuɲa nabi ɲimme su da. A ti, نصرت بالرعب مسيرة شهر. Xaso terende ga na toxi do debe be naxa i ga giri kun ga jaŋe xanne maxa Alla wa mugun kutun do sondon kanuyen do hakira taxambaliye ŋalliya i dabaru na ɲame i nini. Ahi, Alla ndi Alla da ŋiɲe ke su ɲaŋi da miside, ke ɲa faren bane a da, i ke i matonu salli bire ŋo da ɲi noxu su. An pan miside ɲa i sallino. Ji ga nta maxa ŋiɲe ke be hayino, ke ŋa n senondino xo ji. An go sali jiragene na ɲanki janaba ŋa moxo be, an go tama mene ɲiɲe ke i kundu ŋa. Naam. A ti gadi annabi ɲimmun kutu ɲi xeyni katta i matonu, i matonu, i xi ke xi katta suwai. Kun hinu tummi a gire gara daga a wara minna, a ti وأحلت لي الغنائم. Xanima. Xanima ni a xa ga na daga kahirnu xadi ga na gaja xa ga nini. I ŋiɲo, i na bure, a su ɲa xa xalle, xa ga da soro be do kittu laga, a su ɲa xa kome. Halle, a ti annabi ɲimmu ɲi fare liyen kane serenta ken na bure i ga da de. Xa ga na debe be gaja xa ga dini. Debe ke na buren cu xa da kanŋe xalisi xulle xa na su baganini a na su jurumu. Xa duguta hari bane ga ma toxo halle ta yimbe ŋa wari yimbe ke ga bakka noxo be sere suntatu. Malawu yimbe ŋa raga. Na builew. Kelli na wutu o haba Adama ke. Na lawra ma annabi la Isa be ga ni annabi ɲilla gare ŋa fare liyen kane. Kundu ɲani serenta na bure ke ga. Xa ga daga debi xore su kara. Xa ga da kahirnu ɲin noxo su. I na bure ke xa ga da kahuma mai. Hari sere be ga na godo bane mugondi, imbe ŋa na ranta i ga na. Ken ɲa n ciki fare sallallahu alaihi wasallam. A ti annabi ɲimme yogo, i daga debe yogo gaja, i ga duguta gajaŋe ŋa, batarancoro yogonu wa jama ke di, kunda kanŋe dinka wari. I jala i da, i daga hogundi. Parce que nabure ke ay a bonno. Imbe ɲana buyini. I da nabure ke su kahuma mai. Imbe mbogu, a da i nabure ɲori. Imbe nkara, ma buyi. Annabi ɲimme da kuren cu faya di kahuma mai. A ti haya da ŋa gadi. إن فيكم غلول. A ti qabila su ga di. Qabila su ga yere. Qabila ke sere bane na liki tenkini. Masala, gella ga na ɲi soninken do bambaran do fullen do xasunken do maninka ɲa ga ni. Soninka bane ni kitten kini, xasu ka bane ni honi sere, qabila su sere bane. Walla jammu, jammu qabila ɲa ga ni. Jammu sulli kitten, sere bane mbaga xa da ni kitten kini. Hana ke ga nta xa kun ncirendi so an ke ŋa nan kitten kini. An nan kitten baka kitten diya. Igu bane ri ken ga di kitten kini faren ŋa, a kitten mali faren kitten. Kuri bakkay. A ti fayano ŋa n corondi. Donc an ken qabila an cere ho ho ga yere bane sulli kitten kini a bane, bane, bane. Fayano na ɲa sorondi. Ken ɲi go qabila n curi bane, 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 bane. An ni soro hilli, ma soro sikki. Qabila ke an ken ga nta fayano kura nan kitten kini faren ŋa na dangi, na dangi. Hayano kurage. Soro hilli ma sikko ku ŋari kitten mali faren kitten ŋa. A ti xa yani hayano. I ti yebo. I ga ra kan kontura moxo ni o ma ta wa xo na yimme. Kandinka. I daga bagandi dari. I da gari da saxundi ka hini naburen ŋa. I mbe mbogu a da bi. Ɲaxen ŋa. Ke ma ɲi yigene, ke nabure ma ɲi yigene. Alla da ke kini, a ti Alla da ke nabure dinŋo, i ke di ma tonunda. A ga do o wi naxasiye ŋari, no lampuntaxu ŋari. Alla da nabu ti faren pasanŋuntaxu, xo a ga da pasanŋuntaxu gabe gabe ɲa nabi di ma tonunda, wa ka hinayi ke xanima. Idan, xa ke xanima be ga daga faren ɲi ma tonunda bonen ŋa day. I be ga na ɲini ko hunci bane haqqe muxunda di. An ga da yiga. Qiyama an na go, ay cana jahannaba. Il faut gajaŋe ŋa na ɲa, an ga da hoho kita, an da suri di, an na sujurumu. An na taxandi. An na sade sado karagi. A ga na sade sado karagi, sado ku naxati, ke ɲa n taxandini kurallemmo ŋa. Sara karagandi ke faren pakati, faren ɲa honi ke ŋa. A na faren na ken taxandini, a yimme xabila ke, a do miskinu do fuqaru, a do yugu suru benu gu gaja, a do sere be do ho kappe gan xawa. Yogonu wano i ma dalli ga tubi. Xo ta ɲogo Laqra bunu Habisinu, kun ma dalli ga tubi, a ra kame ɲogome, kame ɲogome, kame ɲogome a kini kun ŋa. Ken ŋuti sara karagandi ke ya di. Ma ken ŋa yile ɲaana jarabu ŋa nafiqinu ɲogono dangani ne munafiqun bangandi. Ida hay ken xanima moxon kono. Wori o ga gajaŋen palasi ŋa fil jihad. A ti silaminu ŋa do hoho kita. Gajaŋe ŋa na ɲeme. Ken na bure sare ne sado karagiye. Sara karagandi ke, almami ya na ken ŋutu. Ay menta yigana de. Ay mira wa haju bakka di, a ra jihadu gajaŋe ko xobona di, a ra sino xobona di. Miskinu benu do kuye gan xawa. Gajaŋ, ko jama ke yimme be sado kuna xati ga taxandiya. Yogonu wadi kunni gajallen buruɲa, kunni gu siruɲa, kun gajaŋa siri. I do hokka pen xawa. Taxandinde ŋa na ɲame fare, a ra ho wutuna ka hokka hukum maxa. Yogonu wadi da i tubi, xima himpa musiri, i ma dalla i hinna rontoɲene, mu'minati kunna mu'allafata qulubuhum. Ho, faren ga tuwa do ho kappen xawa. Faren dangi halle, Abubakar, Umar, Usman, Ali, a ga tu sere be ga silaminun xiri saxundi. An ga tu sere be do ho kappen xawa. Ken na bure gan xawar no noxu be. Ken ɲa sikki sora mu manga yan xa do ken na bure xibaren ŋa. Suratul Anfal. Al Anfalu ne xanima ya. Suratul Anfal i ga daga jihadun ŋa, i ga da na bure ke kahuma mey, gajaŋe ŋa ɲame, wori sahabanun pakati. Jihadu gajallaxe, wa kinna xay dama leminan fonnan xawku. Kuɲa ŋa ŋa sene gajaŋe ŋa. In caku. Sere be ga ti Alla ŋari, tan jondo me ŋa n ken taxa kanna kalle. Takke ma ke ho sembente lemunu ɲani fonnan xaw. Bon, xirisu ŋa di halley, i gi toŋono, i gi korosini ga surbayen, nanga to xirisen xana hotu. Ko yogo siginten ni, ta xana ke anan jikken ŋa. I ti, gajaŋe ŋa ɲame ke ta xanima ke na bure ke gari, i de me soxi day. Lemunu yogonu wadi, kun yogonu ɲa mulla nanto lemunu, o ku lemunu ɲa ŋa ŋa se gajaŋe ŋa, gajallaxe ŋa, komba ŋa. Kun ɲa n xawa xanima ŋa, yalli hari xirisu ŋa na ho kita honne, xa an taxa ho dina taxandi. Palampasi ŋa. Tayibu, ke soxiye wuri naxa. Ken da ɲi Alla xa ma xanima n taxandi moxo ko, a da dangi annabi da ta. Annabi a ma taxandi moxo ko. Ke hi futi naxa faren ŋa ni ma hari faren to a xuradi. I to billa kije ma ke place Rasulu ŋa ri Allah subhanahu wa ta'ala xusa Suratul Anfal yanqandi. Yas'alunaka anil anfali. Qul al anfalu lillahi wa rasuli. A ti faren da ko gajalle mo kusu da tonŋunti su maxa. A ga soro hi banke do hoyi. Xa ga da xa moxon ko i ti, a ga kuncu, an ken poye, an ke hoye, an ga to xa fanke xa hu. A ti xanima ke, Allah subhanahu wa ta'ala ti xanima ke i ke honi. A ɲame. Al anfalu lillahi. A ti xa ga gaja do hobe xiri sundo lemunu ŋo. Gajalle murundo, xa su ho ho ga gaja tonŋunta xa su maxa. An ga to i butte mure. An gajalle manga ma tonŋu kita, an xa ma tonŋu kita, a ma ɲame, o su bano. Allah ti ke honi. A ɲame. Donc, i da wutu i da kini faren ŋa. N ke honi, n da wutu n da kini karisa i doxon kara de. Donc, i ga na faren ŋa na ɲa moxo be i ke me an da ko na kunu. I da, xa kun na ɲille katta me, xa be ga da me soxi, xa ga gaja, a ga na xa me na xa n cirondi, xa ɲille katta me, xa na sulhu lo me na xa, xa boxu me yi, xa fu, xa ga gaja do ke be, xa su ho he wandi xalle ɲa. I da xanima Allah ya honi. A ma ɲi yigene. Xa Allah gari a da wutu a da kini annabi ɲimmen ŋa. A da kini annabi di ma tonu ŋa maro kuna i ga halal. Ken ni o ti المحلل والمحرم هو الله. Alla an tini ke ni halale. Alla an tini ke ni harame. Xa sere ɲimme nanti o ku xose ɲani ke. O kunta ke yigana. O kunta ke yiran pasorondini. O kunta ke xarin paso yaxini. Gare. Ken ni Alla kuteye ɲa. Alla an tini ke daga, ke harame. Ida, xani ma ke haramunte ɲi soroyi. Xara dinga annabi ri ma tonunda. Donc, a ga da kebe haramu o ga maxa. Xani ma ke noxondi. Ken ni ho haramunte ɲa yi de. Ke a wa gelli ke ŋa na maxa fo moxondi. Gajaŋe nda na suriti. Taxandinde. A wari na kono da kane. Gelli yige honu benu gona ɲa di. An da tiga wari, an da gobbi na kambu, haranga na konti a xoro bare be ga toxa ɲele na kapaya. Dulle ŋa ŋa an da pomure me wutu an da kambu. Dulle ŋa ŋa. Haranga hogo a kutte ke an na rona diya. Parce que a ma taxandi. Naam. Ida haydo ke ɲa yere ta taxandi moxo na sada sado karagi. فليأخذ الإمام خمسه. Silame ɲimmanke ke na sada karagandi ke wutu. Ana ken cemben. ويقسم الأربعة الأخماس. Sarunu ku karagi naxato kutte be ga toxi. Ana ken taxandi بين أهل الجيش. Kuran lemmo naxa. Ko ga daga jihadu ke ino. I na sere jaate. Seran pakke ŋa ni 1000. A na sade 1000 sada. Wona a kotise na hay 1000 ga da ke taxandi me ho na mani me kita. Sinu ŋa no, sise tanu ŋa no. Wona silla ga soro filli filli. Wari sigumu, ku ɲa na gajaŋe ndi, ya na gajaŋe laxe ŋa moxo siri, yalla wurnu, kayirnu be ga na ti wa hirindini, sembe ni yi gajaŋe ŋa. Donc, o na silla ga na soro hilli hilli, a warini ken kono da kane. A su jaate ŋa na rage nange ma haqqa be, na xaw loxo na bure ke da taxanda su yi. Seren ta hasono sere kendi. Ke sara karagandi be do hokka pe gan xawa faren na hokka hammaxa. Naam. Bimana tunka ɲigun xalle he ti ke, xirisin xalle he, kanankan xalle he, tuwanun xalle he, modinun xalle he. An ga to ku silamen ke sunu lenki woni ɲana keɲe. Ke si ŋa na ɲi misiden di, i ga saraxanun lona di, sere ga goro karagi ndara an nara di. Yogo ti kamo hille hay lillahi. I de kini Alla yi. Aha, alimami ɲa honi kunŋa. Noxo yogo alimami ɲa na kencu wutuna i ga. Miside xirisu ɲa na kun taxandini may noxu gabe. Xa ho hede. Qiyama xa na bagandini ya. I da kine Alla, ya Alla xeyma xantalle mo ɲa honi. Miskinu ndo tampinto ndo ɲagano. Kurinto. Misiden problème be ga na ri fi sabilillahi wa ibn sabil. Ku ɲa honi. Xa an na a ɲini islaminun kanan ko husrebe dugo sikki kunŋa. Kuɲa noxu po gabe, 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 kuɲa na i gana. An na kunŋa lamba kata, an ta yaxe sutiya. I ga ɲana hobe. La, ke suna do ke na bure a battenŋa. Alla xalle ɲana kininten na Alla yi. An ke be ga ni kanan ke, an ne responsable a yita. Hibe gan xawa telle noxu be an na dengeno. Naam, xa daga. وقسم ذلك. Ken na bure taxandinde. ببلد الحرب. Ti gajaŋe ke debe ŋa. أولى. Ayan pa, ayan xawa. أولى. O xa na yille tini ayan pawulanta. Naam. Ken ɲan xawa. Na taxandi gajalla ke dubani. Ayan xawa. Gajaŋe ke o ga duguta jihadu ke ino. Sere be nu ga gajalla ŋa i wano. Haqqe be ga yere, o na yanqa, al xisen na bure ke taxandi no dubani ho ga gajalla ŋa an caran na bogu. Gelli, sere be ga ma daga gan xawa na ho kita, werna warni kun kono da. Amiri ŋa ra soro be nu wara harei, i ga ra soro be nu wara gardi ŋa xuyi, i ga ra sere be wara sigira xe tanayi. Xa kun na an ke na daga sigi ken killin pato, an ke na ke debe kampallen koroso da. Gajaŋe xowa Uhudu kota ga da tan, nkarage ke seren be, a ga di i kun nan cigi yere, xa ga na wari i ga do ɲama, o ga di ɲama ɲamaru ga ma kina xayi, xa maxa giri. I ga n toxono, i ga maxa fare ɲamaru ke soxi. I ga da kahirinu kuni. Xanima be ga na kita, i kun payino, i ma gaja. Xi gaja. Parce que faren paxa de sigindi noxo be, i fay gardi ŋa kuɲa. Ho ho service, an ga gajaŋe ke service ɲi. An toxo ŋo wutini. Xanima ke taxandinde, an cadan bakka. Naam, ken ɲa na ti na taxandi gajalla ke dubane. Ken ɲan xawa, lembu do jasanto, parce que na burumpi, i nta mulla ken na ɲi falle, munafiqinu ma ɲi mulla i manke ken. Xa ga giri jihadu ŋa, i ti le ke kille gajaŋe, a do an ken bane do ɲogo, tampille ɲogo mere an ga ra kita. Tampille tammise, kame men xalle. Ke munafiqi be, xa ga daga na ga da du jangirandi, xa ga daga na maga wotte nan gutu me ti hay kalla, xa ho ntay. Xa daga jihadu ŋa ta wa santin bontene i kandi. Xa da kahirnun ni. A xa do na bure nga belli, xanima nga belli, ho ho tingantelli. Xasumu ke i ga na ti jihadu ŋa yi, sere nta saba. Payi, a su daga na. Donc, an taxandino. Xa ga daga na ri kanu ke di. Hinne n payi, xara ga na yogo ga ho kita da, mani xawana na ho kita. A ri halle ma debendi. A su rini, miskinun na ri, fuqarun na ri, sere hinnanton na ri. Hari sada ga nta xa, wi ma xadi xaniku. Na kun toxo ken kita na kun ŋa sahana ba. Ga jihadu ŋa na giri dayma kundo lo jirwani kundo wo te do gutu me yana abada. Xa daga tayi kende. Tayibu. Xa ga na hobe kita xa da taxandino. Ho ho jiba hakkan na ran na waran kandi. Hakaza. Ila wa qasmu dhalika bi baladil harbi awla. Xa nan kusa ken taxandi gajalla ke yi. Ho ho ni xallen kita an da na ri ke ɲan xawa. Naam. Wa innama yukhammas. وإنما يخمس. I karagan na xunu a de bi bana nabure ke taxandini sado karagiya da, an ga da xumusu mugu. Ken ni na naburen taxandi jatu karagiya. Jati karagandi. Ken na bagadi, a na ɲa haxa da kebe ko. Alla xalle ɲa ni, faren xalle ɲa ni, a ga da ɲamaru ɲa nan tallo noxo be a na rono. Sado kun na xati. Ken ɲa ni ti, ken ɲa n cigi. Xumusu Alla ga ma ro xedi. Xa mirasu ŋa, xa da xumusu ŋa ra di. Mirasu, xa da xumusu ŋa ra di. Nta di. La, nta di. Di ke an cigi Alla ma xumusu ro xedi. Parce que da xumusu lonni dingira no fille. Xanima, xa na taxandi karagoyi. Sara karagandi na bagay na xaton na taxandi kuran lemmo. Arkaz. Jahilunu sankunto naburu bulunte i be nda sagara. O na taxandi karago, a ɲa honi na xatonga. Karagandi keni jakka ɲa batte, nan na kini jakka yiganu. Xa xe, a tini nisfu ngume, sulusu ngume, sulusani ngume, rubu'u ngume, sudusu ngume, sumunu ngume. I ɲame? A su ni ke. Nisfu ngume no na taxandi hillo, a na taxande ŋutu. Sulusu ngume ndo sulusani ngume ni, o ga na taxandi sikkoyi, sulusu ngume na bane wutu. O ga na taxandi sikkoyi, sulusani ngume na hillo wutu. Rubu'u ngume no na taxandi naxatoye, a na bane wutu. Sudusu ngume no na taxandi tumuye, a na bane wutu. Sumunu ngume no na taxandi seguye, a na bane wutu. A ɲame? Ama hoko hokuyi. Sulusul baqi, o ti kelli ko kiyedi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Saxe kiten di masailanu hilli bana al-Gharawayni xadi wutu. Sulusul baqi. Tayyib, kenni na gemundi Alla digan xannenga. Ida, xumusu a mari ti xeeri. Parce que Alla sada ɲani xumusu ma. Fa inna lillahi khumsahu wa li rasuli, Alla ken ko Qur'ana aye ɲadi. Alla honi ken ŋa a maro xeeri. Ken kinne Alla ra wutu a ra kini farenga, sallallahu alaihi wasallam. Farenga nta kota be sere be ga islaminun xirisa gundi, a ɲa gani amir. Xa ga na ke nabure me kita. Wa innama yukhammasu. Xa na ɲaana sadon karagiya. Sada karagandi ke Alla honi. A da wutu a ra kini farenga, farenga honi. Farenga ɲa ɲaana moxo be sere be ga i manka gunu nan pay faren golle ɲa, faren caru isi ɲa. An na ɲa farenga ɲa ɲaana moxo be. Alla ga da faren ɲamari nan tana ɲa moxo be. Naam. Wa yuqsamu ma. I wa hon taxandini. A ma gimu de. Mani na kane, waw, xaylay. I ga bami a kamma, i ga da setu sinu ŋa na ŋuru, na ŋuru do gajaŋe ŋa, na gajaŋe ɲa, na ŋuru na gaja, na nabure be kita. Bil khayli, ti sinu ŋa. Warrikabi. A do ɲogomon cette bi mana nabure be ga kite gajaŋe ɲa di, xa gaja na kita. Ke ɲan taxandini ke moxo yi. Aha. Ho ho i ga da kita. Bi qitalin. Ti gajaŋe ɲa yi. Naam, naam. A do ho ho i ga da kita ti gajaŋe ɲa yi. Nabure ku ga kita ti gajaŋe ɲa yi. Gajaŋ, xa do kahirnun gajaŋe ke noxo ɲan cigi, xa da kahirnun ni. Nabure ke ga kite. Ken nabure a toxo ni ganima. Hese ntan nabure, xa ga hese kahirnun ŋa, xa ga da nabure be kita. Ken cu taxandi moxo ɲa faya ga da kono da. Naam. Kabanden ta. Seren na ɲige. Laxa loxo nabure ke di. Hese ntan nabure ke di. Qabla. La, qabla an tuqsama. Sada billa ga taxandini, o ti fayilun do filun ŋa na lato me. Awa, na hugumo xa toronŋa, i xa ya xa ŋa jumla ke. Filu, a do fayilu ŋa na tokki me, Alla da ni ke ɲa. Zahaba tilmizu ila al madrasa. Zahaba fil. Tilmiz fayilu, a na tukke filu ŋa. An talla samana. Xa ga na na jumlatu i'tiradi, filu li. Digame tana ra noxondi. A ri daga fayilu ŋa ra kane. Ken ɲa hay ke. A wure ni mani? Yu'kalu ke ya ni fiil. Fiilu ŋa na ɲa mubna li majhuli, maf'ulu bihi ke ya ɲaana naibul fa'il. A ya lini fayilun place ŋa, fayilu ke ta kone. Ida an at-ta'amu ke ya ni naibul fa'ili. Bimana, wala ba'sa. Kabande nta an yu'kala ta'amu. Digame ke ni ke. Ta'amu ke do an yu'kala ke an ko bisini may. Fiil wa naibul fa'il. Wala ba'sa. Kabande nta an yu'kala ta'amu. Yige honu hoho go yigene. Lamini giranu tigi. Ando koni xagiri. An yu'kala ta'amu. Yige honu hoho go yigene. Min al-ghanimati, laxal loxo na bure ke di, qabla an tuqsama. Sada ga taxandini, basuntan, ken na ɲigi. Masala, xo ga da joppa halle, i da yigande ke, hobe ga da kite a ga jurumi. Sada billa ga taxandi, sado karagiya, xirisen xalle, Alla xalle nga bakka di, jaman xalle nga taxandini ya. I be ga da hobe wari yige ho ɲagani, hobe a ra ga wutti batte ke di na yiga. Na wutu nan daga buyi he de. Na wutu nan daga soro he kumpe de. Hobe yitiren xaybe banana Alla wutu sasana kambu dullen xawa nga daga na wuta. Kambi ho, yige ho, naam. Yage, i ɲi, i ga na kahirinde bu kuyo gono ga i wa yigandi gina soronto ɲimme wutu. Ti gina soronto, mollon gina soronto, yagin cumallu, ten cumallu, i ɲi kuncu wutu kahirinu kuma. Tayibu, kumpa yige honu ɲa. I dullen gi be yige be ga mulana ho yiga kendi, o daga taxandini. A daga na yiga nan noxon baka. Xa hara an ga da kebe wutu kutte nga toxo an na sagandini ya. Hara an ga da tiga ɲa wara an da an kitten go bi an ga an jala yaburu xa dulle gabe maɲanga an ga da ho kambuta kuttun toxi. An ji bandi he. Tay boti nabure, jaman naburen sune ke. Masala. Aha, isma'u jayyida. Parce que diga ke a xote ɲani. Aha, i to o daga tiga kati. Tiga kata da an toron cigindi siri. O daga tiga kati. O la dan da denge, tiga kati ke noxondi. O la dan da denge, o ga na tiga ncanjane ke noxondi. Na kambu bane an noxo ke ke laga mudu hilli hunce kambunu. Basun tay. Masha Allah. Tayyib. Aha. Na ho wutu na ranji bandi kenta di. La, kenta di. Kenta di. An ga na ken ɲa hungu tigan cuncu gume ma dunganda. Ama yam padanna ken tiga parce que ken to la dandi. Parce que dingira su xa la danga da fibe denge. Masala. O Makka soppiye nga na kiɲa an ke makkantenga. O la danda denge Makka soppiye ke di. Xela xaye nga no an na ho xoso, xela an na kam. Makka xaye nga te ke di an na ho xoso. Xa na an du boton nan daga na faga, est-ce que ken ŋo la dandi? Tayyib. An ga da ken ɲa ho, an ga da ho ho wutu ken kamma na ken tuga da qiyama. Parce que ho ga bugu sariyan di. Ho ga bugu sariyan di. Ho be wo la danga ma dungayi. O mata an ta ɲaana de, an ke paxa da kebe ja bi mana wa an ke, parce que an da wara wa ɲaana do. O mata an ta ɲaana bi mana, est-ce que o dungayi ken ŋa? O ma dungayi. O la da hiti ken ŋa, o la da ni an na ho wutu an ke kambuno. Jogo do na xati karagi tammu, naam. La da nga ma bara ho be. Xa do an do boto nan daga, tan karage sere daga lappe ŋa. Ho ho do boto daga na haga yigonten di. A ti ga la da nda ken dage. Tayyib. Ida, a suna, sariyan cuni kiti bane ke. Gelli tartibi nga da hibe denge. O nta bakka ken noxondi. Ho be wutu ken di junubun tanga. Masala i da yimben kumu, i ɲi goro bane ra ta, jogoro 15 kambunu. A buyi, an na kambu, a da noxo ɲa di. Yego ga na Makka jogoro bane buyi a ga da kamba hogu. A ɲame. Maxa foran jibandi. Ho be wutunde ga ma seriye noxo be. Gelli wutunde nga seriye noxo be, wutunde ke ga xempe haqqe be yi. Hari haqqe duran koni nte ga he haqqe le nda ken mara. Maxa dangi ken kamma, maxa yada, maxa xemperan dangi. I da fay seheno dayre xanima ɲi, xanima dulle ngi be. An na ho wutu na yiga. Masala dullen tanke ŋa. An do groupe kebe gari do me dulle ŋa so, a su da ho wutu na yiga. An nanti, a su ga da ho wutu, nke ken ta ho wutu saxa, dugun xa na xuntura bane wutu na ri njibandi kati kare na kambu. Walla na ra, parce que a su da ho kambu. La, dulle ga nta ŋa, an ke ŋa na hari bane wutu an ga ra a mara. An na tuga da qiyama. Dulle nga ŋa sasa na, na wutu na kambu. Xa nanti, a su da ho kambu me, nke nta i sasa. Xa, n xa na pomuren bane wutu, na manguren bane wutu. Ka dulle ŋa ni laga na kambula, dulle ŋa ŋa sasa na hoto na yiga. Dulle ga nta ŋa sasa ɲame. Ku benu ga da hoto i ga da kambu i ga na kuto be toxo i na sagana diya. An pogu halle an ga na ran jibandi, an ga da ran cakindi. Qiyama na tugana. Ken na bure toxonni, al ghululu. Ghululu o su da xara. A ti, ma kana li nabiyyi an yaghulla. Faman yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Ken na do xanima ɲa, a ri do xanima ɲa. Parce que i ga ken na bure kappa, kappa, kappa me i ga daga jihadu be. I ti tapi dumbe, tapi harampare, harampare. Soron da wari na buren bogu hakati. Me taxandindi bire ŋari na bure ke gan xawa sare ni sado karaji. Bo an ga tu ho harampare ho qimante, sere gabe ɲaxen da wari. Sere gabe kilen to xadi. Me taxandinde ke ga kiɲene, isiri gusire yogo da gusu na ri yukun. Xa munafiqinun ti ke sere suranta ke fara waɲini xirisenya, a xirisenya me anda ke wutu. Ke a ri a bire ŋari na bure kida su da wari. Na xun to na korro, sere tana lanta ke wutu. Ke an ga na hay gana xirisenya me maxa. Koni. Xirisenya na do koy. A Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bi mana, a wa ɲini fare ɲimme nda ke tapi dumbe gusuna mondi, a ga ma wari taxande bire ŋa, ke ɲa halle. A ri ya na bure kida su da wari. Sere nta ke fayini. Sere nta fayini, sere nta fayini. Konda wutu. A xa nta yere. Bayi bu i da fo, Allah da aya ɲan kandilla, a ti annabi ɲimme jikku, hayyenta annabi ɲimme jikku. Ma kana li nabiyyi an yaghulla. Donc, a ga nda xenpendi key, o na ti a da annabi ya barindi. Mais a ti wa man yaghlul, jaman na bure, sere be go fo wutadi, qiyama mbera ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. An toro ŋari, ke ya nda sullo go, ke ya nda jaman pincirondi ha. Jaman xalle. O su ka hunte ɲaga hobe di. A ga da wutu halle a ti gana hari tigan jurumu yogo do mude tiga gara gara jurumo naxa. Nanti xa da kambu. A ke ɲimmen to di. O ku kutte suwambana di yere. O suwambana di. O nta xa yona kambu. An ke nda xa ga nan kittum paga an da daga. Ma soronga ille daga na an na tugana de. O suwambana di yogo ma hari xoro karagi kita. Yogo ma hari temu. I ga da kino suwai. An ke ngara, an ga dangan pakke ke ni ti hohoy. Tankarage sere. Hohora ni ho kita. A ga kun cemben to da xaga. Yogori batte jeri tagana tiga huncu benu kita. Magana ɲoɲo dangana, an ke mna daga an kallum buyi nan taxiye ni kambu mangara kuten toxo na mara jaman xalle ɲani de. An bane ho, qiyama na tugana. Sere go hoho wutu jaman xallen di. Jaman ɲa xalle ga ni hoho, yan duran xalle ga he. An ga da hoho wutadi na yiga. I ma yampada maxa, qiyama na tugana. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Jaman naburen su na ke ya di, kesi ke su na ke ya di, jaman ko hon su na ke ya di. Adabu ta'ama su kilenga di. Ha? Adabu ta'ami ari me. Adabu ta'ama na jopana wotini mani? Adabu ta'ama jopana mani ya? Na? Nan kitu? Mpilli yan kitabu hillandi? Nanti? Bismillah sikkandi? Na ɲige tante nga naxatandi? Na ɲige? Aha, amare. Ha? An ŋure. An jo. Tayibu. Karagandi. Maxa. Maxa ɲixiti ɲaxata, maxa ɲaxunta fiɲa. Tayibu tumundi. Maxa sere hayi, a be goga yagudo aga tayibu. Ɲerundi o ga kata hobe. Ati kamunu. Maxa nkite. Nkiɲa ti ciwu be gadi sakuta bite. An ke mbane a xollingun jabini, an bane a ciwun jabini. Yogonta hara kitana hobogu ɲoxo nga tabane. An ke no hoboga itano filli sikkina xati. Anda wandi xallu ɲayiga. Ati mani o kammunu kubenu gayi. Ato na o na nciro me dangani a bimana. An ke nta kutu ana kini soronga xo antay. An ɲi meda bane wutu. Xa an ke karama na hobagay. Karama xa dan na hobagay. Karama xa dan na hobagay. Yogo ma hobagay hari tabane. An ke bane da tahillo kita an paxa da wandi xalle ɲaga. An na tugana be. Haye, an ni tugana an ga dangan xallen di jaman xalle sudi. Adabu ke jikku ke wureni mani. Parce que jikku ke gana ro yeni, an gana ri hohodi, ame adi an kontonan xallen diya, sakkuta na limma an xallen kempa nan danga di kemene kenta kan kitana. Xaranŋe kena hanni kenya. Na xara, o gana taxu yigande i noxu su an do kame dulle. Ti haramparen do yokken kamma ga haramparo moxo su di. An xaranŋe ke da an tuwaxu ke wa sehenanda. Parce que an ga da ko ke kamma hay moxo be an tuwaxu na tanda an paxa jalli ke be maxa ɲa. An bane ho yokken cuwa honi. An tuwaxu ke an bartina ɲaxen kane. Amma an ke ɲa na kusa ho baga baga i na xotun baga di na kini soronŋa. Walla an nan du raga. Kebe ga hamu hamu nan na ken payini a ta an ta tu. Peut-être ya gelle yo ige ngana ɲame. An na hera ɲa na kamandi haqqale ko ime. An ken pay kebe ɲa na yokke ke junubu ɲani de. Nke bari na tanu hilli sikki, an bari na tin kuntura nungutu. Sakkuta yogo an da ho bagay, ha ga da gar kutte kebe saxundi, a na illa saxundi ni wure sere maxa ra wutu. Haye. Wurumbite ɲagani an na bulu hutondi. Sere be ga na bekkandi a kitten na maxa wari. Haye. An ga xaranta ke dabarini. An ga xaranta ke ɲaana. Parce que an pay wandi xallu ɲa i gana. A da an ga daga wuta kaman jibandi a sakko sindi a suwan bana. Wandi xalle ɲaana. An ga danga an xalle ke di. Ho n xawana kunturanu hilli a kita. An ke banda kunturanu sikki naxati kambu. Sirima yogo ma bane kita. Yogo ma dangi bane. Donc, ku benu ga ma dangi bane hillo da an ke n ga ra naxato karago kita. An paxa di kamanu taxi xalle ɲa i ga. An na sankana yawmal qiyama. Tayib, kiiti bane, ken, kiite ke sorono ke ɲa noxondi. Konu na adabu nde, mene hajugu mu xayani, xayana adabu ŋa, lenki da xa waray. Al adab, lenki ma wara adabu ŋa, jikku, gelli gelli a na wutu al adabu ma Allah. Na lawara adabu ma an nafs, al adabu ma al walidaini, ma al waladi, ma al ukhuwa. Ka hay no ɲa i sasa. An do Allah naxa, an do faren naxa, an do soron naxa, an da ɲimme naxa, an da ma da paba naxa, an da ŋaxinun naxa, an do duna silaminun kuttun naxa, an do fo mumun naxa. A xa hijiben danga suyi. An ga da hoho haqqen bona da na tugana. I da yere, a faya koyno ya wari an na maxati, ku, la, xumbane a ɲani jama ɲimmanke, xumbane na ke sinkin naxa ya an debendi, xumbane a ɲani kagume fincu gan kittendi. An ga nan du doxotoye ɲa, fo be ga na bona maxati mungoy do fetaxe, a ga nga be xalla nan demana. An ga nan du doxotoye ɲa su, Allah nan demana. Anan ci tourner. I da yere a ti mani, ويقسم ما أجيف عليه بالخيل وما غنم بقتال. A ga ti, ولا بأس أن يؤكل من الغنيمة. Basu nta an na ɲige na laxallo xo na burendi. قبل أن تقسم. Sada ga taxandini na mani ga الطعام, ige honu. Ke ige honu risala ŋumen ke nda xempendi ke, o faxata ke bahasu be kina xay. Muxtasara Xalilu a na ken jagada moxo siri. Lawalen gume, a ke ɲa na ke su kono siri. Nan ta an ga ra hoho to, an ga na hogu an na sagandini ya. Saraxa gumu ko xa na ri hini noxon Qurande. Tayibo xa daga a ma timme. A do ga haqqande. Seren dangani. A ga lahi. Katta ken ŋa yogo, sere be, o sikki ke ɲa ga ti do ga haqqande, ga haqqande, o da ga haqqande, ko awre ni mani. Ga haqqande mani a soninken di. Ha? Ga haqqa mani woni. Ho be ga ro no? Sin laqqe ŋa na ille ladi na ro sin ŋa manka ma hare. Awre ni daba. An ga yige hollono ho be di na kini daba ŋa. Bo ku soninko da xempendi, hate ma do ku hamma be i ga ro no sin laqqe ŋo da xempendi ke ɲi. Kalla ken bane he. Haranga da bari gonta gundi na ŋure, jaxe ŋure, sugo ŋure, an ga yige hollona di. An ga da yige hon kinni ke be, illa ken pe de. An ga da ke be siti. Ken ɲa toxo ni ala ala. Hol lillante. Daba lillante. Daba be an ga da siti. Ku jaxo be hay marne. Ku nanu be nu hay marne. Ku wa ni daba ga haqqante. Kutu ku be nu an ga di wora i ga daga nege. Mi ga na ga na maxa. Kumpeti daba ga haqqantoy. Xa an ga da ho be siti. An ga sokke ɲa ro na wure. An ɲa na yeho murunu kattay. Ke ɲa ni ga haqqante. Donc, jaman na bure ke ganima ke. Sere be si, man pare, man baxalle, man ɲogome, hadu ke di. Ige ho yogo wano, illi jogodo, mollo xaro, illi huncu, daba ke la hintengiya, an na ho tu ni ra wure ani kam. Andi kambanda kutu be nu toxo, an ti ro na an cinku handi de. An ni landi kataya. An da horo mude ken canda ra wura, a di kambu ni kambu a ra kutun toxa fogu. An ti wutu ni rewo sike yige boto ni de ay. A ga hogu so kutu be nu ga toxo. An ni wutu na ndagi ka ho xanima ke lembe an ga da wutadi. Xo an ɲimme ganda fo wutu na kambu kutte ga na toxo an ga daga na ra. Wala alafu, ke ɲa na ga tini jakkanda ti mani. A ga ti o nta hubenu wutu, a ma ti o nta tammi sompa del lagana. O nta hobe ga xamina, o nta ken ŋutu. Dagana, o nta sanu ŋutu. Jakara gana na maxati o kun cagara na gorna ti, wala satu le alafi. Ke Ken ɲan kona xadanu. Ke digame ni wala satul alafi. Nabure be an ga da lilla. A jaxancane ke be ga marna maxa yere. Daga an jaxan gore ŋa i da konte. Tanjikke do kabu wa na no. Kubenu ga na gani. A iti jaxancana bane, a ti jaxancana bane be marini maxa. A ɲa honi. Ori yoda hay, yoda ken konte a ka hay jamani me. Tan naxate. A jakara ga na mbaxati, a kebe ga tsidine du bane ke wa kella ga na yi. Ke marante ɲani. Ke ximan xore ɲani buru. La, amma ka ke wutu. Tayibu. Ke ximan nan dangi ta tammi soje. Ke ɲana ala alaf. Saringumbo be ga marante ŋa ni ku, kunna ida ala alafu na honkini daba ŋa ga sitini na yigande. Basu tara na ke ŋutu xanima ke na kini. Liman hitaja, ke ɲana ga ti sere be la hinte ŋa yi ni de. Ismahu jayyida. Amadi sere be la hinte ŋa yi ya. Xa gello ga gilli kanundi anke sewanda, ille ŋa be ŋa maxa. O ga daga na jihadundi, simarano ɲana kentu ga haqa kebe haro no simpalle. Ayo go mudu tamiraro nati. Karabani ŋa sindan do, xirixen dan do ke, karabani ŋa do ke. An ɲimme da ille ŋa be la an ci ke gotondi. O ga daga jihadu ke o do ga rini an ci ke kambi ille nta kontono. Ille ŋa di. Nanti bari manda ɲaxe ŋa sigumu benu ille ganti maxa miskino benu ga homurini ɲaxame ŋa kundo kunci wa ille kambunu ba sakuti na hesay. Kunga daga ho ille ŋa gabe ŋa bagu xanima keri kunga da hotu nari sinu ŋure. Kambi ille anta kum maxa de. Anke mbe boton pakkanga ni kambi ille ŋanci maxa anke mahataji. Anke gana wutu an bonondindi an na tugana. Liman ihtaja. Taybu, a nanta sugara hotu ke, a ho gani sugumo ɲayi. An xara daga hotu na ranci ngure, kebe gam botonde an na ke on kodomi. La, anke ma la hayi. Anke ma hataje. Liman ihtaja ila zalika. Sere be la hinga kiɲa yani de an kontoyen kiɲayi, a sentanda, ige ho tanantanda ba ke maxa, ho xa haxa kite xanimandi, a ma taxandi hana. A ga ntaxanda na fo kina an ɲimme xallendi, xa ga ma taxandi hana. Ho wutu an na rawre. Kutte gana to xa na daga sagadi. Xa kembe fo wa maxa n botondi an cin kambi ille ŋa no. An ŋari kalinŋa maxa. Maxa ho wutu xanimandi de. An ke gana ho wutu a di su. An ke na tugana. Naam, kembiro na giri.